Hoy les traigo una historia que nos invita a explorar la libertad, el amor y la valentía de ser uno mismo. El lienzo en el que nos convertimos, de Kao Shibaeu, nos transporta a las tranquilas orillas de Kominato Kaigan, en Chichijima, Japón, donde las hermanas Anantrakul, huyendo de un legado lleno de secretos, encuentran algo mucho más profundo que la huida, la libertad. Este no es solo un relato de amor, es poesía, es una historia de transformaciones, de la lucha por liberarse de las expectativas, de amarse sin pedir perdón. Nuen, Som y Sam nos guiarán a través de sus corazones, mostrando que amar a alguien de verdad es un acto rebelde, un acto que desafía todo lo que el mundo les ha impuesto. Les invito a sumergirse en este viaje de emociones intensas, de decisiones arriesgadas y de un amor que no pide permiso para existir. Cada pequeño capítulo de esta historia nos recuerda que las historias más románticas no son las que terminan perfectamente, sino las que se eligen una y otra vez, sin importar el costo. Bienvenidos a el lienzo en el que nos convertimos. Espero que se dejen llevar por sus palabras, tan poderosas y llenas de vida, como el amor que aquí se cuenta. Capítulo 1. Orilla no escrita. Kominato Kaigan, Chichijima, Japón. La arena en Kominato Kaigan parecía piedra lunar en polvo, suave, intacta y vibrando con secretos que solo el viento parecía entender. Era el tipo de playa que contenía la respiración entre mareas, esperando que las historias se desplegaran. Las hermanas Anantrakul no habían planeado enamorarse en una remota orilla japonesa, pero la vida tenía una manera de arrojar las sorpresas más necesarias a la marea. Sal, risas y libertad en sus corazones estaban lejos de las cenas formales de Van Gogh y la tensión política, de las jaulas de concreto del poder y la expectativa. Aquí nadie las llamaba heredera, CEO o amante escandalosa. Aquí solo eran mujeres con hombros bañados por el sol, historias entrelazadas y promesas aún por desarrollarse. Nuen Sipakor Anantrakul estaba sentada sobre una roca descolorida por el sol. Su largo vestido de lino ondeaba como un latido lento en la brisa. Su cuaderno descansaba contra una rodilla, los bordes ligeramente doblados por el aire salado. Un pincel flotaba en su mano, dejando caer pigmentos cerúleos sobre la página. Sus ojos, medio cubiertos por gafas oscuras, no se apartaban de la figura en el agua. Aneum, la chica que alguna vez había sido un secreto, ahora era una obra maestra viviente. Caminaba por el mar hasta la cintura, los brazos levantados girando en círculos lentos, como si respondiera al ritmo de algo antiguo y amable. Cada vez que sus dedos rozaban el agua, gotas plateadas saltaban y atrapaban la luz como estrellas fugaces. Nuen inclinó la cabeza. Parece que el océano te pidió que bailaras. Aneum dejó de girar lo suficiente para mirarla por encima de su hombro. Su sonrisa estaba mojada de sal y luz solar. Píntame así, entonces, como si dijera que sí. El pincel de Nuen tocó de nuevo el papel, temblando con propósito. Pintaba el cielo en su piel, las mareas en la curva de su espalda y la libertad en cada línea. No era un retrato, era un voto. ¿Alguna vez te arrepientes?, preguntó Aneum en voz baja mientras se acercaba. ¿Amarme donde el mundo pueda verlo? Nuen miró hacia arriba, su mirada firme. Lo único de lo que me arrepiento
es haber esperado tanto para dejarle al mundo saber que eras mía. Anaún subió a la roca a su lado, empapada y sonriendo. Luego se inclinó y besó la esquina pintada de la boca de Nuen. A lo largo de la orilla, Son Anantrakul corría descalza, esquivando la espuma de mar y chillando, mientras Sais le tiraba de la mano como una criminal alegre. Te juro, si esto es otra concha rota que me arrastras por el planeta para ver, es una piscina de marea y hay un camarón dentro que parece que me está juzgando, dice Ais dramáticamente. Somos almas gemelas. Son soltó una risa mirando al cielo. ¿Me arrastraste hasta aquí por un crustáceo emocionalmente crítico? Ais sonrió sin aliento. Te arrastro a todos lados, Son. ¿Qué hay de nuevo? Se detuvieron junto a una piscina de marea que brillaba con galaxias escondidas. Son se agachó mirando el agua. Está bien, lo admitiré. Ese camarón tiene mejores cejas que yo. Ais se dejó caer a su lado, descansando bajo la barbilla sobre el hombro de Son. Estás resplandeciendo, susurró. Son se sonrojó. Es el sol. No, cariño, eres tú. Solo brillas así cuando dejas de fingir que eres intocable. Son se inclinó hacia ella susurrando. No le digas a nadie que soy tierna, ¿vale? No lo haré, dice Ais, plantando un beso detrás de su oreja. Solo seguiré haciéndote más tierna hasta que lo admitas. Más arriba, en las dunas, San Anantrakul estaba sentada en una toalla a rayas con Mon acurrucada a su lado. San llevaba unas gafas de sol que no necesitaba y un ceño fruncido que fingía no ser de asombro. Bombón, su perro, dormía entre ellas con una pata protectora sobre el tobillo de Mon. ¿Estás pensando en el trabajo?, preguntó Mon sin abrir los ojos. San vaciló. Luego admitió. Estaba pensando en la última vez que me sentí tan tranquila. No tranquila por fuera, sino por dentro. Mon levantó la vista, sus dedos trazando círculos lentos sobre las costillas de San. Y fue el día en que te di a Bombón, dijo San sonriendo levemente, porque no podía cuidar de un perro y seguir pretendiendo que no tenía corazón. Mon se giró completamente hacia ella, presionando un beso en la curva de su cuello. Me diste a Bombón y aún encontraste la manera de cuidarnos a las dos. Lo haces fácil, murmuró San, acariciando la mejilla de Mon. Amarte hace que todo el ruido valga la pena. Mon parecía querer llorar. En su lugar susurró. No dejes de decir cosas como esa. Pasé demasiados años convenciéndome de que no valía la pena escucharlas. San presionó sus frentes juntas. Entonces deja que pase el resto de nuestra vida, demostrando que sí lo eres, que sí vale la pena decirlas. Para ti. La tarde se asentó lentamente, el cielo plegándose en ricos tonos de bermellón y violeta. Las hermanas y sus parejas recogieron madera flotante y construyeron una fogata cerca de la villa. Las llamas crepitaban contra el silencio de la marea, arrojando sombras sobre sus pieles e iluminando sonrisas demasiado sagradas para ser televisadas. Pasaron pescado a la parrilla envuelto en hojas de plátano. Sirvieron sake en tazas compartidas e intercambiaron historias que nunca llegaron a la prensa.
¿Sabes lo que mi abuela solía decir?, ofreció Nuen, rozando con el pulgar los nudillos de Aneún, que el amor verdadero no te pide cambiar, te suplica florecer. Aneún apretó su mano. Entonces debiste haberle suplicado al universo por mí, porque nunca supe cómo florecer hasta que me viste. Song, con la boca llena de arroz, gimió dramáticamente. ¿Pueden dejar de ser poéticas por 5 segundos? Oh, vamos, bromeó Ice. Tú lloras por los comerciales de K-Drama. Mon se acurrucó en el pecho de Sang, suspirando con satisfacción. Yo solía pensar que la libertad significaba huir, pero tal vez solo significa llegar a un lugar donde no tienes que explicar nada. Sang le dio un beso en la sien. Iremos a esos lugares, juntas, las veces que sea necesario. Se rieron, lloraron, miraron las estrellas cobrar vida como secretos finalmente seguros. En un momento, Ice tomó a Song de la mano y la giró descalza alrededor del fuego. Baila conmigo, le dijo. No bailo. Ahora lo haces. Y Song lo hizo. Torpemente al principio, luego con todo su corazón, girando como alguien que finalmente había dejado sus cargas. Más tarde, cuando solo quedaba el fuego y Bombón estaba acurrucado en la arena como una hogaza recién horneada, las hermanas yacían lado a lado con sus amantes bajo la luna. Sus dedos estaban entrelazados, sus títulos se habían olvidado, sus corazones eran fuertes. Nuen miró a sus hermanas y susurró. Siempre estuvimos buscando un lugar al que pudiéramos pertenecer. ¿Quién iba a saber qué sería entre nosotras, verdad? No, dijo Sang mirando las estrellas. Nunca fue el lugar. Fue la elección. Terminó suavemente Song. Amar incluso cuando no era conveniente. Quedarse incluso cuando era difícil. La luna se coronó sobre ellas, llena, silenciosa, perdonadora. Todas miraron hacia arriba, libres al fin.